Prif Lenor Eisteddfod yr Urdd Ynys Môn 2026, enillydd y Goron, ydy Elin Undeg Williams o Fetws Gwerfyl Goch, aelod yn aelwyd Pantyc Elin, Cylch Aberystwyth, Rhanbarth Ceredigion. Cyn i ni wahodd Elin i eistedd, awnewch chi os gwelwch yn dda gydnabod i champ hi drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Elin Gobaith Cymru. Elin Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. A gyda hynny, Elin, fe gei di eistedd.